Exercice 3. Dans cet exercice, on a un ressort qui est aussi de spire non jointive, dont on a un solide S1 de masse M1 qui est accroché à l'extrémité de ce ressort, dont le ressort a un constant de raideur de 10 Newton par mètre. Alors la masse de M1 c'est 75 grammes, alors M1 est égal à 75 fois 10 moins 3, qui est égal à 0,075 kg. Dont M1 ou bien S1 se trouve en haut, c'est à l'état d'équilibre. Alors pour mettre S1 en oscillation, il suffit de comprimer S1, d'allonger S1 puis on le lâche, ou on peut exercer une force ou bien frapper S1, c'est-à-dire lui communiquer une vitesse initiale, ou bien on cherche une autre masse S2, dont l'autre masse S2 se dirige vers S1 et S2 entre en choc avec S1, dont après le choc, elle va acquérir une vitesse et elle commence à faire des oscillations. Il a dit qu'on néglige le frottement, S1 se trouve en haut. Aussi, notre masse M2 est 25 grammes, c'est M2 est égal à 25 grammes, c'est-à-dire 25 moins 3. Alors c'est 0,025 kg. Se dirige vers S1 avec une vitesse 1 I mètre par seconde. يعني معناتها الأكس دي X هو vers la gauche. لأنه S2 عم تمشي vers la gauche و 1 I يعني ماخذ الأكس X vers la gauche. S2 heurte S1, entre en collision avec S1 et forme un seul corps après la collision. يعني بعد الكوليزيون بيصيروا كور واحد، بيصيروا S1 et S2 وهن اللي بيصيروا يعملوا الأوسيلاسيون. Déterminer la vitesse V du système juste après le choc. Alors, dans le premier partie, on a que S1 se trouve en haut, qui est sans vitesse, alors V1 est égal à 0. Dont S2 se dirige vers S1 dans le sens qui est pris sens positif comme l'axe X, tel que V2 est égal à 1, c'est plus 1, c'est avant, ou bien juste avant. Donc après, S1 forme un seul corps avec S2, et les deux se déplacent avec une vitesse V. Alors, comment on peut déterminer V? Puisqu'il y en a un choc, c'est après, juste après. Alors, puisqu'il y en a un choc, alors on va dire que durant le choc, on va utiliser la conservation de la quantité de mouvement du système. Durant le choc, le système est isolé. Le système S1, S2, aussi la Terre, ou bien la surface Terre aussi on dit, est isolée. Et par suite, la quantité de mouvement du système est conservée. Pourquoi? Car le système isolé, c'est-à-dire la somme des forces extérieures est égale à 0. لأن هذا السيستم يلي عندنا يلي مؤلف من S1 S2 الفورسات اللي عليه هن الأمجد وزنهم اثنيناتهم والرياكسيون نورمال ما في غيرهم. اثنيناتهم ما بيعملوا فورس على بعض لأنه بنعتبرهم سيستم واحد. فsomme des forces هن 0. تمام. est conservé. Et par suite, on dit que P de système juste avant le choc, c'est-à-dire, est égal à P de système juste après. Et par suite, avant on a S1 et S2, chaque corps est seul. Alors c'est P1 plus P2. Donc après le choc, on a 1 et 2 forment un seul corps, c'est P1, 2. Alors on l'écrit M1 V1 plus M2 V2 égale à M1 plus M2 V. On dit que les vitesses sont collinéaires pour éliminer les vecteurs vitesse لأنه عم بيصيروا على surface horizontale فاني collinéaire فين يكونوا même sans sens opposé ولكن بصير ناخد الفالور الجبريك للV يعني بناخدها بلس أو موان بقيمتها. Les vitesses sont collinéaires. Alors on écrit que M1 V1 plus M2 V2 égale M1 plus M2 V. Mais V1 étant au repos, c'est 0. Et par suite, on va chercher V. V est égal à M2 V2 sur M1 plus M2. Alors, M2 c'est 0,025. V2 c'est 1 sur 0,075 plus 0,025. En utilisant la calculatrice, la valeur de V doit être 0,25 mètres par seconde. Alors, c'est la première partie. Deuxième partie, il a dit qu'après le choc, le ressort subit une compression maximale XM, calculée XM. Alors, après le choc, il a dit que le ressort, ou bien l'objet, c'est S1, S2, où il a acquis une vitesse V.
alors qui est relié au ressort, dont le ressort doit faire une compression maximale XM, alors que S1, S2 se déplace d'une position initiale vers une autre position qui est finale. رابط دايما la relation بين deux positions هي l'énergie mécanique. هون puisqu'il n'y a pas de frottement, c'est la partie 2, pas de frottement, on dit que EM est conservé. Alors, EM final égale à EM initial. Alors, EC final plus EPP final plus EPE final égale ECI plus EPPI plus EPEI. Alors, EPP est égal à 0 car il se déplace sur une ligne horizontale. EC final est égal à 0 car il a effectué une compression maximale. Et EPEI initial est égal à 0 car le ressort n'est pas allongé ou bien comprimé est égal à 0. Alors, EPE final, c'est 1 demi KXM au carré égale 1 demi de M1 plus M2 V au carré. فينا نشيل ال N demi مع ال N demi تطلع ساعتها ال XM au carré بتساوي M1 plus M2 V au carré sur K. Alors, on continue. On va chercher K. D'après le donné, on a K est égal à 10. Okay. Alors, qui est égal à 0,075 plus 0,025 fois V qui est égal à 0,25, on a déjà la déterminé sur 10. Alors on obtient la valeur 6,25 fois 10 moins 4. Alors XM est égal à racine de cette valeur, 6,25 fois 10 moins 4. Alors la réponse est 0,025 mètres ou bien 2,5 cm. True. Troisième partie, il a donné la position de centre de masse par x est égal à xm sinus oméga 0t. Il a demandé de déterminer la vitesse du système AT est égale à T0 sur 4. Alors, dans la partie 3, x est égal à xm sinus oméga 0t. وما أعطانا فيه يعني الفي هي 0. وقلنا إنه لازم نجيب الفيتاس AT est égal à T0 sur 4. أول شيء خلينا نحلل شو هي T0 sur 4. هي الأنكار دو بيريود. كيف يعني؟ لما بلش الاس 1 والاس 2 اللي هن صاروا كور واحد، الموفمون دو سياسيون اللي لهم هن بلشوا من الاوريجين. طيب كيف ببلشوا الموفمون؟ اول شيء حيروح من الاوريجين لورا لعند البلس اكس ام. ليش بلس اكس ام؟ لانه الاكس اكس كان لورا. بيروح من الاكس ام على الزيرو، بيرجع بيكمل من الزيرو على الموا اكس ام، بيرجع من الموا اكس ام بيرجع على الزيرو من اول وجديد. هاي العملية اللي راح فيها من الزيرو للإكس أم، من الإكس أم للزيرو، من الزيرو للموا إكس أم، من الموا إكس أم للزيرو، هي كلياتها بنسميها une oscillation. une oscillation يعني اللي بتاخد دوري هي تي زيرو. طب هي مؤلفة من 4 بارتي، من الزيرو للإكس أم، من الإكس أم للزيرو، من الزيرو للموا إكس أم، من الموا إكس أم للزيرو، فكل وحدة منهم حتكون تي زيرو سور 4. شو يعني تي زيرو سور 4؟ ربع بريود، هيدا الوقت اللي بيكون راح فيه من الزيرو للإكس أم، يعني معناتها وصل لهون. طالما وصل لهون فالفيتاس هي زيرو لأنه الإكس بتساوي إكس أم. هذا بالتحليل بالأناليز. كيف فينا نجيبها؟ كيف فينا نبرهنها؟ طالما بده في وعطانا الإكس ففينا نجيب الفي من الإكس اللي هي إكس بريم بتساوي إكس أم سينوس بتصير كوسينوس من ظهر هيدي لبرا بتصير أوميجا زيرو، نعملها دريفي يعني التي ما بتظهر، بتصير كوسينوس أوميجا زيرو تي. طيب شو بده ايانا نجيب له؟ بده ايانا نجيب للفي هي اكس ام اوميجا زيرو اوميجا زيرو تي. طب انا خليني ابدل الاوميجا زيرو تي بالتي، يعني ابدل التي بالتي يعني. فححل الاوميجا زيرو تي. الاوميجا زيرو تي هي معناتها اوميجا زيرو فوا تي زيرو سور 4. طب انا كمان بعرف انه تي زيرو هي 2 بي على اوميجا زيرو، يعني بتصير اوميجا زيرو سور 4 اخذت هاي فوا تي زيرو يلي هي اوميجا زيرو سور 4 فوا 2 بي سور اوميجا زيرو، بتروح هاي مع هاي بيبقى عنا 2 بي سور 4، يعني بار سامبليفيكاسيون بتبقى عنا بي سور 2. شو صارت الفي بهالحالة؟ هي بتساوي اكس ام اوميجا زيرو كوسينوس للبي سور 2. كالكولاتريس اكيد راديون لانه هي بي سور 2، يعني حاطين الكالكولاتريس على الراديون هي بتعطينا 0 اي بار سويت في اتجال ا 0 من دون الحاجة انه نعوض الاكس ام والاوميجا زيرو بقيمتهم متر بار سكوند. هي بالاناليز وهي بالكالكول. بارتي ب
Dans la partie B, il a demandé de trouver l'expression de EPE, EC, et puis l'énergie mécanique, on va la vérifier comme constante. هنحلها هون. تمام. بده يانا نجيب ال EPE من وراء أكيد en fonction de temps. هو بده يانا en fonction de temps. طب مين en fonction de temps؟ ما فينا نجيب إلا من وراء ال X هي en fonction de temps. فمعنى نحن إنه ال X هي بتساوي XM سينوس أوميغا 0 T. فال EPE بتساوي ان دومي كا اكس او كاري، يعني معناتها ان دومي كا الاكس ام بتصير اكس ام او كاري سينوس اوميغا 0 تي، فبناخدها سينوس وبنحط الكاري على السينوس وبنكتب اوميغا 0 تي. اكيد الكاري ما بتكون للي جوا لانه السينوس هي الفونكسيون. فهي الاو بي او. طيب مين بعد في معنا؟ بده ايانا الاو سي يلي هي ان دومي ام في كاري. نحن الفي طلعناها هي اكس ام اوميغا 0 مثل ما قلنا اوميغا 0 كوسينوس اوميغا 0 تي، يعني معناتها هي ان دومي ام. هلا الفي او كاري فبنعوضها بالكاري تاعول هيدي كلها، يعني اكس ام او كاري اوميغا 0 او كاري كوسينوس او كاري اوميغا 0 تي. بده ايانا نجيب الاو ام يلي هن جمع هيدول الاثنين، الاو بي بي هي 0. هون في سينوس كاري هون في كوسينوس كاري جمعهم ولكن ما لازم يكون في شي حدهم، يعني كوسينوس كاري بلس سينوس كاري اكيد لنفس الفونكسيون يلي موجود، يعني مش لازم يكون هيدا غير هيدا اللي جوا بيساوي ولكن اذا كان مثلا معي كوسينوس او كاري بلس ب كوسينوس او كاري هيدي ما فيني انه اقول له بتساوي تمام، لانه هون في وفي ب، لازم ما يكون في شيء حدهم ليطلعوا طب شو بعمل هون؟ بدي احاول اني الاقي شيء مشترك بين اثنين. اذا ملاحظين اندومي بلكي بناخذهم فاكتور كومان بس نجمعهم اكس ام او كاري اكس ام او كاري. المشكله بالام والاوميغا 0 هون في كا. طب ما نحن بنعرف انه الاوميغا 0 هي كا سور ام، هات لنعوضها هون، يعني اندومي ام اكس ام او كاري كا سور ام كوسينوس او كاري اوميغا 0 تي. بتروح الام مع الام بقلت كا، يعني معناتها اندومي اكس ام او كاري كا كوسينوس او كاري. صار في هلا شيء مشترك بيناتهم، فبنجي بنقول له انه الاو ام بتساوي او سي بلس او بي او بلس الاو بي بي اللي هي 0 لانه عم نشتغل على سيرفاس اوريزونتال، يعني ان دومي كا اكس ام او كاري كوسينوس او كاري اوميغا 0 تي بلس والثاني ان دومي كا اكس ام او كاري سينوس او كاري اوميغا 0 تي. On prend comme facteur commun 1 demi k xm au carré فبيطلع عنا 1 demi k xm au carré، بيبقى هون كوسينوس او كاري اوميغا 0 تي ومن الثاني سينوس او كاري اوميغا 0 تي، هيدي بيعطينا 1 فمعناتها 1 demi k xm au carré. طلعت الاكسبرسيون مش مثل الاو سي والاو بي اف فيهم طون، هون indépendant du temps. Alors on dit que donc M est constante et par suite par défaut يعني الانرجي ميكانيك conservée اكيد.